La Fundación SCP ha informado sobre una alerta internacional a pedido de la Organización de las Naciones Unidas. Esto no es una prueba. Debido a un evento meteorológico, una anomalía a nivel de amenaza, Apolión ha modificado las propiedades de la luz emitida por el Sol para ser perjudicial y extremadamente peligrosa. Manténgase lejos de cualquier luz natural, 390 nanómetros a 750 nanómetros, emitida por el Sol. Esto incluye la luz, 390 nanómetros a 750 nanómetros, reflejada por la Luna. Busque refugio inmediatamente, cierre todas las puertas y manténgase lejos de las ventanas. Si necesita salir afuera, cubra toda su piel con múltiples capas de ropa protectora. Si escucha voces afuera, no les haga caso. Esas nubes descienden hacia las oceanas. No desperdicientos nieben en oro. No temes a las. No hay peligro, el sol no es peligroso. Todo es seguro y hermano. Esta mensaje se repetirá.